Goejûn en wolkom by it earste fan trije bysûndere debatten yn de oanrin nei de gemeenteriedsferkiezings fan woansdei 19 maart. Live út it atrium fan de Ljouwerter Krante wei oant 8 oere polityk fjoerwurk oer de kwaliteit fan de riedsleden. Want der komt nochal wat ôf op de gemeenterie en de fraach is oft elk dêr wol goed genôch op taret is. We prate der jûn oer yn in moai gearwurkingsferbân mei de Ljouwerter Krante, it Friesch Dagblad en Omrop Fryslân. We binne no direkt op 'e radio te hearren, mar ek te folgjen op ynternet fia omroplive.nl. En fansels is der ek wer fan alles oer te lêzen yn de kranten. De debatten stean dalik ûnder lieding fan Atze Jan de Vries fan de Ljouwerter Krante, Patrick van 't Haar fan it Deiblêd en Andries Bakker fan Omrop Fryslân. De diskusje wurdt fierd oan de hân fan stellings en dy binne opsteld en wurde ek taljochte troch leden fan it studiegenoatskip Trias Politica. Dat is direkt lieard oan de Thorbecke Akademy fan de NHL hjir yn Ljouwert. Nou, it publyk sil him der ek mei bemuoie, dat fernimme jim dalik wol. En dat jim no thús oanstriid ha om wat te sizzen, dat kin ek fia de Twitter. Brûk dan de hashtag kiesdebatfrl. Kiesdebatfrl, as je twitterje wolle is dat de hashtag. Mar ja, it giet jûn fansels benammen om de kandidaat-riedsleden foar de ferkiezings. It is sels net helber om alle gemeenten te folgjen en alle partijen mei alle standpunten. Fandêr dat we in seleksje makke ha. En we ha wat socht nei in regionale sprieding, in sprieding oer partijen, nei leeftiid en neam mar op. En oan de ein fan dit programma debattearje we dan ek nochris mei fjouwer feteranen. Minsken dy't al in hiel soad ûnderfining ha yn de polityk. Dy komme dalik oan bar, mar earst fjouwer oaren dêr't gewoan ek al trouwens aardich ûnderfining ha. Oan de mikrofoans stean klear Sikke Marinus fan Opsterlands Belang, Hein Kuiken fan de Partij van de Arbeid yn Harns, Sytze Brouwer fan it CDA Ljouwerteradiel en Jouke Douwe de Vries fan Dongeradeel Sosjaal. Mar wêr giet it eigentlik oer? De stelling. Dêrfoar jou ik it wurd oan Lucas Kuiper fan it studiegenoatskip Trias Politica. Er zijn veel verschillen tussen landelijke en lokale politiek. Hierbij kan ter discussie staan welke dichter bij de burger staat en ook weer meer investeert in de samenleving. Een ander belangrijk verschil is dat Tweede Kamerleden, in tegenstelling tot raadsleden, een leger beleidsmedewerkers achter zich hebben. En ondersteuning die hen de tijd geeft om zich te focussen op hun werk als volksvertegenwoordiger. Dit en het feit dat Tweede Kamerleden fulltime en raadsleden voornamelijk parttime werken, maakt natuurlijk het verschil als het aankomt op kennisvergaring, voorbereiding en inlezen. Een interessante discussie is dan ook of een functie als raadslid wel geschikt is als parttime baan. Vandaar de stelling: zonder ondersteuning heb je als raadslid niet voldoende tijd om volledig kennis van zaken te hebben. Dat is dus de earste stelling dêr't oer debatteard wurdt. Mar Patrick van 't Haar sil earst de seal ris even yn om te hearren oft jim dêr al wat fan fine en op reagearje wolle. Patrick. Ja, en dan ben ik vooral benieuwd naar iemand die niet in de politiek zit en niet politiek betrokken is. En wat die vindt van deze stelling: raadsleden kunnen het niet zonder ondersteuning. Wie heeft daar wat op te zeggen? Willem Berg. It is sa logysk as it mar kin. It giet net allinnich om datjinge wat jim aanst op it breaboardsje krije, mar wat jim sels as ûnderfining ha. En dêrfan sis ik wit de fak, it sy in jong baas dy't der stiet of in âld baas dêrneist jo. Wat miene jo oan erfaring en ûnderfining te hawwen om oer allerhande saken yn in gemeente te praten? En dan garandearje ik jim, jim sille der ûnderstiping by ha moatte om trochsicht, ynsicht fan de matearje te krijen. Het is nodig. Is er iemand die zegt van ik ben toevallig zo'n ondersteuner. Ik ben steunfractielid. Ik dien of ik geef adviezen aan het raadslid van mijn partij. Niemand? Ja? De eerste vraag. Want er wordt gevraagd of het. Er wordt gevraagd van of het ook ondersteuning bij nodig is. Volgens mij moeten we dan eerst kijken naar welke criteria er eigenlijk zou moeten of kunnen liggen onder een goed gemeenteraadslid. En als je dat zo eens. En ik denk dat jullie onder andere beleid moeten uitvoeren en ook de controle erop en de keuzes die daar gemaakt op worden. Als dat niet zou kunnen in de tijdsbestek wat je hebt, en dat kun je alleen maar volgens mij zelf bepalen of dat wel of niet zo is, maar dan zou dat wel gemonitord moeten worden. En op basis daarvan zouden we dan een discussie kunnen gaan voeren. Dus ik mis eigenlijk, dat is een stelling die ik teruggeef, maar eigenlijk is het ook een vraag, welke criteria hangen we er dan onder? Geef ik terug aan jou, René, Ja, want dat voor de bin, raadsleden. Nou, dat binne perfoarst natuerlik saken dy't ek oan de oarder komme kinne op it momint dat der oer debatteard wurdt. Nou, de minsken dy't hjir binne of de livestream op omroplive.nl folgje, dy sjogge de kandidaten klearstean en ek twa debatlieders. Dus jim wurde stevich even oanpakt. Ik hoopje dat jim dêr klear foar binne, mannen, want it binne no fjouwer mannen. Ik wol graach fernimme wat de fragen binne dy't dêrop ôffjoerd wurde. Hotze Jan de Vries. Hein Kuiken, kloppet it dat in riedslid syn wurk net goed dwaan kin sûnder profesjonele stipe? Ja. Ja. En wat foar stipe moat derby? Nou ja, ik, ik, ik denk dat het als landelijke partij is er nog verschil al met lokale partijen. Hè? Landelijke partijen hebben vaak nog een heel partijbureau achter hun staan, waar ook professionals in zitten die op tal van terreinen ook lokale afdelingen ondersteunen. Nou, dat voordeel genieten wij. Maar ik denk zeker dat voor lokale partijen enorm, enorm lastig is om dat soort lastige thema's, hè, die we nu op het bordje krijgen geworpen, om die nou, tot een goed einde te brengen. En ik Soe jo sels jo wurk goed dwaan kinne sûnder dy profesjonele lanlike ûndersteuning fan jo partijburo? Dat zou vast nog wel kunnen, maar dat zou moeilijker zijn. En de weg tot die informatie zou ook moeilijker zijn. Ja, wat dat miskien wol witte kin is Jouke Douwe de Vries. Oant 2013 foar it CDA yn de rie fan Dongeradiel. Dêrnei in twamanskip fan de Galiën. En no Dongeradiel Sosjaal. Ja, tegearre mei Grien Links. Tegearre mei Grien Links. Jo binne fan in lanlike partij nei in lokale partij oerstapt. Ja, en As jo dan dy stelling dan sa hearre, tinke jo dan ek fan it is wier, we ha te min kunde achter ús stean? Nou, ik tink wol dat it wol wat oerdreaun is as je sjogge fan wat der oan lanlike stipe komt. Want dat haw ik ek wolris mist. We hawwe wol in wittenskiplik ynstitút hjir, it CDA. Dêr haw ik ek graach gebrûk fan makke. Bin ik in soad by west, mar der waard ek mar net troch elkenien gebrûk fan makke. Dus om no te sizzen fan, goh jonges, we moatte dat absolút ha. Ik tink ek dat it ek oars kin. Ik tink net dat je sûnder stipe kinne. En ik tink ek dat je goed lústerje moatte nei wat der yn de mienskip libbet. En wy hawwe bygelyks ek iepenbiere fraksjegearkomsten, wêr alle kearen ek in man of 8 sitte te fergaderjen, wylst wy mar mei syn twaen yn de rie sitte. Mar dan ha je stipe fanút de mienskip, fanút de minsken. Dat is fansels belangryk, want dan witte je wat der spilet. En it amtlik apparaat is ek yn Dongeradiel hawwe we dat sa regele dat ek dêr wy altyd telâne kinne. En dy stypje ús ek in hiel soad. Dus wat dat oanbelanget is der wol profesjonele stipe. Mar om no te sizzen fan dat moat fan it lanlik komme, nou. Mar jo fine wol dat jo funksjonearje kinne, ek al ha je net in soad kunde wêr't je op weromfalle kinne. Dat kinne jo sels goed dwaan? Yn dy sin, as je, ik tink dat it as lokale politik, as lokaal politikus foaral belangryk is om te lústerjen nei wat der yn de mienskip libbet. En dy stipe dy wol ik hiel graach en dy soe ik noait misse wolle. Ja, Sikke Marinus, Sikke Marinus, jo binne fan, jo binne fan Opsterlands Belang. Ja. Jim stean der hielendal allinnich foar by it sykjen fan ynformaasje oer gemeentebegrutingen, bestemmingsplannen. Ja. Kin dat? Ja, natuerlik kin dat wol. Je moatte it net moeiliker meitsje dan it is. Elkenien dy't yn de rie sit, moat yn ieder gefal beskikke oer aardich wat in sonodoos ferstân, wat my betreft sels boereferstân, net al te yngewikkeld dwaan. Mar fierder, je ha wol stipe, je ha wol kennis nedich, dy mei je foarôf wol fergarje. Nou, ik kom út Opsterlân, wy krije dêr foarljochting by de rûs troch ambtenaren, dat haw ik sels sa frege as gemeenteriedsleden. Mar ik had, ik ha hjoed mei twa ambtenaren belle en dan moat ik even witte hoe't saken yn mekoar sitte. Hoe dogge jim dat, wêrom dogge jim dat sa? Nou klear, en dan krij ik in klip-en-klear antwurd op. Ja, mar je, En dus op dy manier helje ik myn kennis binnen en wat myn buorman seit, en dat is it moaie fan lokale partijen, en dat dogge wy al 44 jier, wy helje it foaral út de mienskip wei, want it giet net sasear altyd om de regeltsjes dy't betocht wurde, mar it giet foaral om de problematyk dy't opdûkjen komt nei't al dy regeltsjes betocht binne. En dan is it derom hoe snoad giest dêrmei om, hoe oplossingsgericht bist bezich, nou, en hoe, of hoe klantfriendlik sa't it tsjintwurdich hjit. Mar dêr komt it op del. Mar ynformaasje fan de ambtenaren, dat binne ambtenaren dy wurkje ûnder B en W, dêr moat jim as ried toch ek in fûst tsjinoer meitsje kinne soms en der kritysk tsjinoer stean. Ho, ho, ho. Wy kinne fia de riedsgriffier, allinnich it giet by ús yn de praktyk giet it net sa, wy kinne rjochtstreeks, mar fia de riedsgriffier kinne wy alle ynformaasje, selde ynformaasje ophelje. Wêrom net? En dêrneist, ik bedoel, de wereld hâldt op by de gemeente, dêrneist kinst de hiele wereld yn om kennis op te heljen. Soest nei kongressen gean kinne, dat doch ik net in soad, want dat is sonde fan de tiid, fyn ik sels. Mar dan kinst it wol, dan kinst wol lêze, dêr moatst in soad tiid yn stekke. Sa as no de trije desintralisaasjes dy't hjir, dy't op ús ôfkomme. Dêr krije we straks wol. Ja, dat komt straks wol, mar it giet my even om, dan moatst net wachtsje tot dat it by dy is. Dat, as it goed is, dan hast it hiele ferhaal al folge en bist op 'e hichte. Ja. Sytze Brouwer, CDA Ljouwerteradiel. Dat stiest eigentlik sinjaal foar de ferjonging yn it CDA, hè? Want oeral binne in soad jonge minsken dy't dêr komme. Yn hoefiere kinne we sjen dat it CDA jim stipet? Wat, wat, wat ûndersteunt dy dy as begjinnend riedslid? Mar ik fûn it wol aardich, dy fraach dy't niiskus ek oan it publyk steld waard, fan binne hjir ek minsken dy't as fraksjeondersteuner wurke hawwe? No, ik ha dat sels 8 jier mei in soad wille dien. En ik haw it idee dat it troch de fraksjeleden dy't ik doe stipe haw ek wol bot waardeard waard. Want sy moasten toch bepaalde ynformaasje hawwe dy't se sels net altyd tiid foar hienen. Ik koe my dêrfoar ynsette. En dan noch even, graach wol ik even weromkomme op de lanlike partij. De Vries jout oan dat er eigenlik ja, weinich ynformaasje krigen hat fan it CDA. No, ik ha it altyd sa erfaren fan as jo sels wat wolle en as je der ek echt ynformaasje oer krije wolle, moat je dêr sels achteroan gean. Dus dat hat De Vries te min dien? No ja, wy as ôfdieling dogge dat dus wol hiel bot. As we ergens mei sitte, dan gean we der ek hinne en dan freegje we dernei. As praktijkfoarbyld wol ik wol jaan bijvoorbeeld dat it no desintralisaasje komme we aanst op, mar it giet even om it folgjende. Us Twadde Keamerlid Mona Keijzer, dy wit in hiel soad fan soarch. No, wy hawwe no al in hiel soad ynformaasje krigen fan út it lanlik fan hoe giet it aanst mei dy desintralisaasjes. En dêr kinne wy ús foardiel mei dwaan en dat misse lokale partijen. Ja, dus yn dy sin, jo sizze dat jimme foarsprong hawwe. Sikke Marinus. Dêr wol ik wol even antwurd op jaan. Dat graach. Ja, ja, want dat is helemaal net wier. As wy, as wy fia Keamerleden Keamerfragen stelle wolle, dan dogge we dat ek. Is koartlyn noch gebeurd. Helemaal gjin probleem. Dy ynformaasje kinne wy ek ophelje. It is net sa dat it monopoly fan kontakten mei Den Haag by de lanlike partijen is. Gelokkich net sels. Nee, nee, wy wolle uiteraard ek graach de lokale partijen helpe. Dat is fierder gjin punt, want it giet úteinlik om it bêste foar de gemeente. It gong net fia it CDA. Nee, nee, PvdA mar hear. Ja, Jouke Douwe de Vries. Want op himsels, as je in wittenskiplik ynstitút hawwe en minsken opliede om riedslid te wêzen, dat is ien. Dy ûnderfining moatte je toch sels opdwaan. Mar ik ha it as, ja, wol erfaren dat it lanlik CDA en de Twadde Keamerfraksje eins ûnberikber wie. Ik wol as foarbyld nimme, want ik lês der ek even in foarbyld dan nêst, de hiele diskusje oer de Sionsberg. Der binne echt in hiel soad mails fan ús rjochting Den Haag gong fan jonges, stypje ús hjiryn. Soargje dat dy marktwurking yn de soarch, dat dêr wat oan dien wurdt. En der is noait in reaksje kommen. Dus sels as je dan lid binne fan dy partij, dan krije je dêr gjin reaksje. Nou, dat fûn ik wol hiel. Kin dat ek in handicap wêze, Kuiken, dat je lid binne fan de lanlike partij en dat je dan oansjoen wurde op wat dy lanlike partij docht? Ja, seker. Dat is seker op dit momint speelt dat natuerlik ook. Hè, dat je veel discussies, nou, uiteindelijk toch uitmonden in een discussie over Haagse politiek. Hè. Daar waar je het over je eigen omgeving wil hebben. Dus dat kan ook een nadeel wezen. En dat, ja, dat speelt op dit moment zeker. En, maar ik, ja, ik vind ook niet dat je daar te veel over moet zeuren. Ik vind ook dat je moet doorpakken. Ik weet zeker als Partij van de Arbeid lid dat we in 2006 voeren wij ook mee op een golf, hè, die Wouter Bos veroorzaakte. Toen hebben we heel veel zetels binnengehaald op het landelijk beleid. Nu is dat even minder. Nou, dat is een reden om extra hard te gaan knokken in de gemeente om te laten zien waar je voor staat en een goed resultaat neer te zetten. Jouke Douwe de Vries, wat is het belangrijkste kenmerk van een goed riedslid? Wêr blykt dat út? Nou, ik sei krekt al, ik tink dat je each en ear ha moatte foar wat der yn de mienskip libbet. Ik tink ek dat je dêr altyd nei sjen moatte. En ik tink dat dat ek it grutste punt is. Ik wol noch wol ien ding sizze. Ik fernim wol, en dat wie even de ynlieding ek fan de stelling, fan dat it foar my, ik bin ôfdielingslieder op it Bogerman yn Snits. Ik wenje dan yn Dokkum, dus dan kin my útrekkenje hoe lang dat ik ûnderweis bin deis. Mar dan hasto in fikse job te dwaan en it falt net ta om dat der even by te dwaan. En ik fernim dat ek om my hinne, dat der ek minsken ôfheakje en echt hiele goede riedsleden. En dat is ek yn Dongeradiel de ôfrûne perioade bard. Dus it is echt wol in punt. Sytze Brouwer, miskien in Ljouwerterdiel noch even derop. It kloppet hielendal wat De Vries ek seit. It is in drokke baan, begryp ik fan oaren derneist. Mar toen wy begûnen mei de list op te stellen foar it CDA yn Ljouwerteradiel, toen bleek ek dat in hiel soad minsken tsjin ús seinen fan, ja mar wy ha it sa drok, hè? Wy ha dit derneist, wy binne aktyf yn tsjerke en aktyf yn de sportferieniging en aktyf yn it korps. En toen seinen wy tsjin dy minsken, dan binne just jo degene dy't we ha moatte. Want wy sykje minsken dy't mei de fuotten yn de samenleving stean en sich dêr ek foar ynsette wolle. En just dy minsken dy't hun foelsprieten oeral yn de samenleving hawwe, dy wolle we as CDA graach ha. En dat blykt ek út ús list, soad minsken dy't feeling hawwe, om it samar te sizzen, mei de, ja, de maatskippij yn Stiens. En de sportferieningen en de tsjerken dy hawwe aanst in ferlet fan bestjoersleden, begryp ik. Nee, dizze minsken binne Wat ik no sa moai fyn, hè, bedoel, Sikke Marinus earst, dan even Henk Kuiken. Ik moast der tuskentroch knallen, dan doch ik it even lekker. Wat ik no sa moai fyn, myn buorman dy fertelt no. Us partij bestiet 44 jier út minsken út de samenleving. Do al 44 jier. Iderien sjocht dat lokaal nochal suksesfol binne. En no sjochst ek de lanlike partijen, dy gean iens ek fiver, fiskjen yn de fiver fan frijwilligers en minsken dy't aktyf binne. Ik bin der hartstikke bliid mei trouwens. It is in foarútgang. Ja, it CDA en de foarrinners bestean al 120 jier sels. Nee, ik ha it even oer de manier hoe'tst minsken fynst, dêr hie ik it oer. Net oer hoe lang we bestean. Hiel koart noch even Hein Kuiken. As je, ik bedoel, als landelijke partij moet je ook gewoon mensen uit je eigen gemeente aanspreken. En die moeten ook, als die vrijwilliger kunnen worden, dan worden ze dat. En dat is geen verschil met lokale partijen. Dus ja, dat je hetzelfde vijver vist is logisch. Maar ik vind dat wat net gezegd werd van mensen die het heel druk hebben en die met de voeten in de samenleving staan, dat is allemaal een hartstikke mooi verhaal. Maar feit is wel dat de interesse onder de burgers wel terugneemt. Het aantal leden van politieke partijen neemt terug. Iedereen heeft het druk, druk, druk. Ja, dat is gewoon een maatschappelijke trend. Hè? En dat mensen interesseren zich vaak ook minder voor hun omgeving. Maar neem je hem dat je hem zelf weer creëert, hoor? Ja, Dat je ik vind daar ligt wel burger een net te goed in hele bereiken? grote taak voor de lokale politiek. Ook provinciaal en landelijk trouwens. Maar daar ligt wel een grote taak. Taak om mensen weer te activeren. Om mensen te laten zien dat het wel degelijk uitmaakt op welke partij je stemt. En dat het wel degelijk uitmaakt, hè, waar je gemeente mee bezig is in dit geval dan. Maar mag ik daar een vraag over stellen? Want ik had het ook met Jim te maken als Partij van de Arbeid dat het landelijk nog op de stuit net zo lekker gaat. Dat je met de dreig gaat om mensen te vinden? Nou, ja, ik weet het niet. We hebben niet minder mensen als in 2006. Maar dus ik, nee, dat zie ik op dit moment niet. Het zou zo kunnen wezen dat in andere gemeentes wel het geval is. Maar... Het kan zelfs ik zou wezen dat want ik Ziet ben met ze wel. Kuiken in is wat je zei van het is lastig om mensen te vinden. Dat kan uiteraard ook een beetje komen door het wat stoffige imago wat er wel eens wat heerst over de gemeente Riet. En daarom hebben ze in Ljouwerterdiel ik zei van het is tijd dat er wat vernijing en verjonging komt in de partij. En op die manier kun je echt zien laten dat je als partij net achterblijft en net rietsleden hebben die tot 12 of 20 hier zitten. Maar op een gegeven moment ook meestal mijn nieuwe ideeën komen litten. Ja, Brouwer, je bent zelf een aspirant rietslid, je bent nog jong. In hokker opzicht vind je de gemeente hier dan stoffig? Nou, ik hoor Ljouwerterdiel zelf praten mij. Er zit een man in de gemeente hier, die zit er haast 40 hier. En die man had vast in het verleden hele goede ideeën gehad. Maar op een gegeven moment is jouw ideeënkoker wel wat leeg. En dan maak je plakje af van mensen die het weer nieuwe ideeën hebben. En daar wil ik graag op inspringen. Dan mag wij nooit denken waar het is. Als die man dan gewoon gekozen, als die man, ja, maar als die man gewoon gekozen is door zijn kiezers, dan is er toch niks aan de hand. Nee, ik Ik bedoel, wil hem blijkbaar wel plakken, voldoet die zeker. man nog aan datgene wat zijn kiezers van hem vragen. Had de kozen werd in de plak. Ik sluit hier bij dit blok wat Jim onbelangrijk. Oh, want dan ben ik meestal in de zaal die wil, oeh, zo graag ga je bij bemoeien. Ik had al wat gezichten en handen, jongen. Patrick van het Haar, collega van het Dijblad, aan dij de eer om hier en daar nog wat reacties Ja, op. ik heb iemand die zit al 5 minuten te zwaaien, dus ik durf hem bijna niet meer te negeren. Wilt u zich eerst even voorstellen? Ja, mijn naam is Romke Postma, ik ben fractievoorzitter en listloeker van Dantumadiel 82. En ik heb ook wel even een vraag aan de panelleden. Want is het net zo dat juist de lokale partijen een volle grotere bron van informatie hebben, omdat de lokale partijleden eigenlijk lid binnen van D66, van het CDA, landelijk of van de Partij van de Arbeid of van de ChristenUnie. Dus die lokale partijen die hebben natuurlijk een gigantisch voordeel ten opzichte van de starre vastgeroeste landelijke Partij van de Arbeid en C D A-partijen. Ben je omdat ik mij minus? Dat bezocht ik nog correct te vertellen. Wij zitten er net al vast voor eigen lijn, ik naar Den Haag. Correct goed. En wij binnen, we zitten net vast aan één partij, we zitten net vast aan één Kamerlid wat nooit antwoordt. Ik had laatst dat ik het uitprobeerde, toen had ik één vraag, nee, 3 vragen met 3 Kamerleden alleen. Ze hebben alle 3 antwoorden wordt beloofd. En wie maar één die het echt het trots naar de Kamervragen gesteld had en mij de informatie aan had. Dus het klopt wel, dat ik weet niet waar ik zei, dat wie van het CDA stond, komt er heel moeilijk los. Die informatie, dat snap ik. Kamerleden ben ik gewoon mensen, sommigen horen hun antwoord en horen net, nou, en ik weet waar ik dat vind, maar het zo makkelijk is. En dat klopt, buurs, als de opstel belang zo, dat gaat van GroenLinks tot de VVD. Dus dat betekent ik dat al die lijntjes hier bestaan. Ja. Hein Kuiken, ook graag een korte reactie. Ja, ik weet niet, als je een lokale partij hebt waar allemaal mensen in zitten die bij verschillende partijen in zitten, dan lijkt het me nogal moeilijk om al die kikkers in de kruiwagen te houden, lijkt mij. Maar Valt los best mee, daarvan hoor. herken ik me niet in dat beeld. Ik vind dat wij als Partij van de Arbeid-fractie die informatie ook moeten, of die altijd kunnen verkrijgen. En anders dan misschien bij het CDA heb ik daar geen enkel, ondervind ik geen enkel obstakel. Dan kunnen we Daar alles is krijgen wat van onze oneenigheid over, begrijp ik hier, tussen de ex-C D A en de CDA. Nou ja, als je, wij kunnen uiteraard alle mensen toegang tot de informatie van het CDA, want dat is natuurlijk wat u betreft wel waardevol. En er waren niet zo sprutsen over wat voor kwaliteiten zo'n rietslid nou eigenlijk hebben moet. En ik zou daar wel dat wie een van de vragen van jullie ook, hè? En ik zou er ook wel graag even een antwoord op jou willen. Ik tink dat it belangryk is dat as jo koazen binne as riedslid en ek noch namens in bepaalde partij, dat jo je dêr ek sterk foar meitsje en dy, ja, de, de perioade dat je koazen binne ek útsitte. Want dat is namelijk betroubere polityk. As jo foar in partij koazen binne, dan meitsje jo dy perioade ôf, omdat de minsken ferwachtsje dat jo it ek by dy partij ôfmeitsje. En dêrnei, úteraard, kinne je op syk nei in nije partij, mar dat is ek in kwestje fan betroubere polityk. Dus as jo ek wat sizze of belove, dan moatte je dêrfoar stean. Jouke Douwe de Vries als laatste om te reageren op deze stelling. Ja, ik ha fernaam, want ik ha yn 2010 oan ûntwerpen west foar it CDA en no yn 2013, 14 foar foar Dongeradeel Sosjaal, dat it foar ús makliker wie om oan minsken te kommen. Wy stienen nergens foar, natuerlik makken wy wer ferstien en it wie ek ienfâldiger foar minsken om dêr mei op te stappen. Dus, en ik tink dat we in hiele moaie ploech hawwe. Tevreden met de beantwoording? Ja, ûnryslik. Dat is noch ris in kear koart en krachtich. René. Want wy pikke de tried wer even op en foar minsken dy't der krekt by kaam binne by de útstjoering. We binne dwaande mei in spesjaal ferkiezingsprogramma oant 8 oere live op de radio by Omrop Fryslân. Mar ek te folgjen mei byld op omroplive.nl. We debattearje oer de kwaliteit fan de riedsleden mei Sikke Marinus fan Opsterlands Belang, Hein Kuiken fan de Partij van de Arbeid yn Harns, Sytze Brouwer fan it CDA yn Ljouwerteradiel en Jouke Douwe de Vries fan Dongeradeel Sosjaal. Nou, we zoome no mar ris benammen yn op de desintralisaasje. De term is al in pear kear fallen. Of wol it oerheveljen fan rykstaken nei de gemeenten. Mar dan moatte we al even witte, wêr giet it oer? De stelling. Vanaf 2015 zal er veel veranderen op het gebied van zorg, werk en jeugdzorg. Door de decentralisatie van de WMO, de jeugdzorg en de participatiewet worden gemeenten grotendeels verantwoordelijk voor deze taken. Gemeenten krijgen de mogelijkheid om zelf te bepalen hoe ze deze taken willen regelen. Maar de decentralisaties gaan wel gepaard met een behoorlijke bezuiniging. Het budget wat de Rijksoverheid aan de gemeente gaat geven voor deze taken zal niet genoeg zijn om de zorg te behouden zoals deze nu is. Er zullen dus veel keuzes worden, moeten worden gemaakt. Maar hebben raadsleden ook de tijd en de kennis om die keuzes goed te kunnen maken? Daarom is de stelling: het gemeentelijk takenpakket wordt te ingewikkeld. Dy stelling waard yntrodusearre troch Bert-Jan Butijn. Hy is ek fan it studiegenoatskip Trias Politica. En ik sit even te sjen. Ja, dêr stiet myn kollega Andries Bakker, dy't fuort de seal even yn kin mei in fraach nei in earste reaksje hjirop. Ja, lit ik even sjen nei de seal. Wa wol hjirop reagearje? Dus it gemeentlike takenpakket wurdt te yngewikkeld. Dêr moat wat foar gebeure. Wie kin der wat op sizze? Want oars gean ik nei Jan Waterlander, froeger djipried Littenseradiel, no 50 plus. Wat fine jo fan dizze stelling? Nou, ik, eigentlik fyn ik it ûnsin, want minsken ha der wol in miening oer. En dat de taken yngewikkelder wurde, dat, dat betsjut dat de amtners it drokker hawwe, it kolleezje it drokker hat. Mar foar riedsleden is it gewoan wichtich dat se in miening hawwe oer saken. En dat se wol de nodige ynformaasje hawwe, mar dat se in standpunt ynnimme kinne en dêrmei oan de slach kinne. Dus dat der mear by de gemeenten telâne komt, dat fyn ik eigentlik hielendal net slim. Want gemeenten binne gewoan fierwei it belangrykste yn ús politike bestel. Dat standpunten moatte se wol basearje kinne op kennis. En dêr ûntbeart it miskien oan. Ja, nee, mar der is krekt ek al sein, je kinne in hiele hoop kennis kinne je fersammelje op it ogenblik. En fia ynternet is dat hiel maklik. En je hoege de krant mar te lêzen en je hoege mar mei, wat krekt ek al sein is, as je mei by de fuotten yn de klaai stean, dan witte je wat der libbet. En foaral yn de gemeenten is dat gewoan hiel, hiel belangryk. Je witte wol wat der libbet yn je doarp en je witte wol wat der libbet yn je gemeente. Dank u wol, Waterlander. Gean ik even achter yn de seal, want dêr giet in finger omheech. Miskien dat je je earst even foarstelle wolle. Ja, ik bin Chris Jongema. Ik sit hjir ek namens AZ. En dat is in klup foar minsken mei psychyske kwetsberheden. En wy wurde al fanôf 2007 stipe fanút de WMO, dus fanút de gemeente. En wy ha just wol hiele goede erfaringen mei, dat, mei koarte lijntsjes. Dus wat dat oanbelanget, riedsleden kinne jim goed mei oparbeidzje? Ja, en ik tink dat kwa kennis, no ja, wat foar kennis ha se by de soarchfersekeraar? Ik, as do sjochst nei de misstanden dy't der binne yn de GGZ, dan giet it better sis mar, by AZ. En as se sizze fan, ja, dat der elders mear kennis soe wêze, ja, wa is dat dan? Jo binne dus net benaud dat de gemeenteriedsleden te folle op hun boardsje krije dat de soarch foar minsken dy't soarch nedich hawwe minder wurdt? Nee, ik tink dat, se, dat it te folle papieren werklikheid is yn, yn de polityk. En dat hoe tichter it by de minsken sit, hoe better it úteinlik organisearre kin wurde. Dank u wol. Mar der moat wol hiel folle noch gebeure, dat wol. Wat dan? No, kwa gewoan praten mei de minsken. Witte wêr't minsken oan ta binne. Dankewol. No, miskien in moaie oanset om hjiroer fierder te debattearjen. René. Ja, noch even werom nei de stelling. Dy is dus it gemeentlik takenpakket wurdt te yngewikkeld. Klearsteand Sikke Marinus, Hein Kuiken, Sytze Brouwer en Jouke Douwe de Vries. De kandidaat-riedleden dy't jim niis ek al heard ha, no stean dêrby Atze Jan de Vries fan de Ljouwerter Krante en Patrick van 't Haar fan it Deiblêd om dizze minsken te befreegjen. Ja, en dan stel ik me even voor dat we op de gebruikelijke verkiezingsmarkt staan. Jullie staan allemaal keurig in jullie eigen kraampje. En dan komt er iemand langs en die zegt: Wat gaan jullie doen met de AWBZ? Wat gaan jullie doen met de participatiewet? Wat willen jullie met de jeugdzorg? En om dat kort te beantwoorden, Hein Kuiken, voor jou de aftrap. Ik zal een poging doen. Nou ja, de zorgkosten in Nederland die stijgen enorm. Dus daar, om dat systeem houdbaar te maken, zullen we echt wat moeten doen. Zullen we het op een andere manier moeten organiseren. Daar zijn deze decentralisaties nu voor nodig. Ja, Het nee, wordt maar dus dat is wat het is. Maar wat wil de Partij van de Arbeid in Harlingen? Wat gaat die doen voor degene die nu nog gewoon de voorziening krijgt die die heeft? Bij veel van die regelingen is het zo dat die mensen vallen in het overgangsrecht en dat die dus recht houden op de voorzieningen die ze nu ook al hebben. Maar wat we natuurlijk in de toekomst willen is de zaken dichter op de mensen organiseren. Hè. Daarom pakken we het ook als gemeente op. We willen het efficiënter organiseren. En als het aan de Partij van de Arbeid ligt, denk ik dat we de macht, de regie over de zorg weer terug moeten geven aan de patiënten en de professionals. En die moet wegkomen bij de markt en bij de managers. En daar hebben we als gemeente nu alle kans toe. Hoe docht Dongeradeel Sociaal dat Jouke Douwe de Vries? Ik zal het heel kwart beantwoorden, maar kwarter dan mijn buurman. Want wij vinden dat de zorg dicht bij de mensen organiseren blijven moet. Net alleen in een stad als Dokkum, maar ook op de dorpen. En kwarter kan ik het alles net zeggen. En dat betekent dus ook dat je het op een andere wijze organiseren moet. En dan kom ik wel in het verhaal van Hein Kuiken. En daar zullen we hele mooie voorbeelden van, ook in Dongeradeel, dat dat ook kan. Ook mooi een beetje minder centen. De vraag is altijd mooi, zo'n grote kwarting op het budget, want ze denken wel 24%, als dat kan. En dat mag weer zin de komende tijd. En daar maakt we wel zwaar gaan horen. Sikke Marinus? Nou, zo. In Opsterlân, dat zul je allemaal wel weten, maar bij een hulpschap dwaande bij de kanteling van de WMO. Dus dat betekent mensen in eigen kracht. We hebben een pilotgemeente, dus ik denk dat een paar stappen vooruit binnen de gemeente dat goed is. Betekent mensen in eigen kracht zetten, maatwerk leveren. Dus vroeger hier stond recht op een scootmobiel, dat buurt net meer zo. Maar er was voor recht op vervier Nijwest om heen worst. En dan wordt het op een praktische manier oplossen. Zo goedkoop mogelijk, daar ben ik eerlijk in, maar ik zo goed mogelijk. En dan denk je van tevoren, goh, dat gaat al je problemen opleveren. We hebben bijna geen klachten gehad. We doen iedere keer tevredenheidsonderzoek, dat gaat perfect. En als dan ook nog die drie zaken die we correct benoemd hebben, integreren kist, integraal meisjes kist. Dus één ambtenaar op het hele verhaal om samen even te zitten. Huisbezoeken doen we weer aan. We doen wij gewoon zoals vroeger. En we lossen de problemen met de mensen op. Of de mensen die lossen de muis op huis zitten worst. Het gaat. Daar zit ik net in. Waar ik wel in zit, en dat zijn mijn buurman en ik, die hier toe 25%, nou thuiszorg, dat gaat, houdt toe 40% kwarting. Ik vind dit, wij redden mij, zitten we net in. Dat met veel goede moed. Maar wij worden wel alle machten kwaad. Want men in Den Haag zelf met koeien, dat smeten ze nou naar de gemeente. De Sytze bezuiniging. Brouwer, wat is Jim verhaal hierbij? Ik wil eerst wel even een hekje Nee, op, het laatste. wat is Jim verhaal? Oké, doe ik dat aan. Wat zullen Jim doen? Als er zo'n in een habitat komt, een persoon die het nou gebruik maakt voor zorg, dan zoek ik zeker van als bij die decentralisaties, dan krijgen we één pot geld en dan hebben we dat als gemeente die het zelf verdelen. Dan zoek ik ze in diegene zezen van wat ben mijn bereikleid als gemeenteraadslid. Dan kun je ervan op aan dat het geld wat we krijgen van het Rijk, dat we dat ook 100% inzetten voor de zorg en niks anders. Dat klopt. Ja. Krijg je hem eigenlijk al wat, krijg je hem wel wat te vertellen over die decentralisaties, Jouke Douwe de Vries? Want het Rijk smiet een taak over de schutting. Het Rijk verbindt er ook nog een heel soort regels aan. Wat voor vrijheid hij hem nog om daar überhaupt iets mee te doen? Ik denk dat dat echt de hele grote vraag is. En ik denk ook dat dat in gemeenteland al lang het uiteten is. Ik heb vanmiddag hebben we nog bij het Bolwerk geweest in Dokkum, de Wolwerzenstichting. En die zei ook van ja, wij zijn maar een heel proces dwaande, maar bij de gemeente. En ik zei zelfs, we hebben nog net correct hoe het uitpakt per 1 januari 2015. Dus en het komt er wel om. En daar maken wij ook nog wat van vinden en daar maken wij er ook nog wat van zeggen. Ik denk dat we dit heel goed in de gaten houden moeten. En ik ben wel benauwd dat het heel oors uitpakt als wat wij denken. Ik denk dat we gelijk even noemen, want de participatie waar samenleving waar ik even neemt, er wordt een heel groot beroep dienen ook op vrijwilligers. En wat ús dwaande hâldt is fan binne dy frijwilligers der aanst ek? As ús it oandiel fan de âlderen yn in gemeente tanimt, it oantal minsken wat wurket ek dan tanimt, want der sil in grutter beslach dien wurde op dy minsken, binne der aanst wol frijwilligers. Sjochst no al dat in hiel soad santich-plussers soargje foar tachtich en njoggentich-plussers. As jim straks kieze moatte, Hein Kuiken, tusken hulp foar in jongere mei psychyske problemen en hulp foar in jongere dy't eigentlik nei de reklassearring moat. Wat is de keus? Ja, dat, zo werkt het niet in gemeenteland nee. natuurlijk. Nou, nee, het dat werkt vind wel ik- zo, want er wordt nee, 6,9 nee, miljard nee. bezuinigd. En op een gegeven moment Ja. zul je keuzes moeten Dat ben ik maken. zeker En met je eens, maar om nou te zeggen, Die keuze kies ik hoef voor je de niet. lammen of kies ik voor de blinden? In dat soort keuzes gaan we niet mee. Ik vind Zeker- dat, zeker Marine dat we zei het alles al. op alles moeten zetten om juist beide doelgroepen te helpen. Sikke Marine zei het al, bij u krijgen ze net meer een scootmobiel. Dus wat is het verschil? Nou, dat, maar dat vind ik wel een zinnige opmerking. Dat Want had ik net vaak zei- dat had vaak ik net zie je zei nou... dat ze die net krijgen, als dat de oplossing is, dan krijgen ze wol. Ja. Maar ze krijgen net maar Precies. automatisch. Vaak zie je dat mensen nu aanspraak maken op rechten. En dat doet er straks niet meer toe. En dat is ook een goede zaak. Je moet kijken naar wat heeft iemand nodig om zelf zo goed mogelijk door het leven heen te gaan. En dat moet je ondersteunen. En je moet niet meer denken in bepaalde rechten die zorgvragers Maar hebben als het ware. Als het gaat om bijvoorbeeld de jeugdzorg, dan is Harlingen is een vrij kleine gemeente. Daar lopen jongeren rond met problemen. Er zijn kinderen die hulp nodig hebben. Het budget wordt beperkt. Er wordt bezuinigd. Alle hulp die nu gegeven wordt, kan niet meer gegeven worden. Nou, dat ben ik niet met je eens. Dat is nog maar zeer zeker de vraag. Want wat je Hoe nu kan het dan wel met zo'n wat je- bezuiniging? Nee, wat je nu ziet is dat bij zo'n kind wat problemen heeft, dat er tal van hulpverleners over de vloer komen. En daar moeten we een eind aan maken. Je moet nu uitgaan van het principe één plan, één gezin, één budget. En wat mij betreft kun je daar dus ook heel veel besparingen en verbeteringen in aanbrengen. Dus ik zie dat wel zitten. In Harlingen gaan we met een wijkteam, hè, met een stadsteam gaan we aan de slag. Dat zijn een aantal generalisten die de kennis hebben. Die zijn overal in de stad aanwezig. En op het moment dat die moeten bijschakelen, hè, omdat ze zelf de kennis niet in huis hebben, dan weten ze waar ze de specialistische zorg moeten halen. En dat is belangrijk. Er is nog Het heel is net zo dat de gemeente voor alle helderheid alles zelf doen kan. Dat betekent dat ze houden er nou om, maar net zo. Voor een aantal zaken kun je beter gewoon helemaal net zelf alleen nog dwaan willen. Dat kun je beter provinciaal regelen. Dat ik. Gewoon provinciaal samenwerken, gearwerkingsverband. Hij gaat nog even juist zorg. Een aantal zaken is in uw geval dan beter met een aantal gemeenten, maar met de beide stellingwerven. Dat ik. En een aantal zaken die doe gewoon dicht bij huis. Die kun je beter thuis regelen. Nou, en zo zet je dat op. Ja, Ja, want juist de jeugdzorg is denk ik een van de onderdelen waarvan waar ik het meeste nood door heb. Ik vanuit mijn ondervinding als vanuit het onderwijs waai. Ik denk van nou, daar zitten heel veel professionals op. Als daar bezuinigd wordt, dat wordt heel dreig. En ik heb wel gezegd van ja, in je gezin en in je man erop en in je budget. Nou, ik ga een heel soort mensen eromheen jongen en dan redden ze het nog net op. Dus ik ben heel benauwd dat dat net goed Ik komt. kom bij mensen thuis die hebben 8 of 9 hulpverleners over de vloer. En iedereen pakt een stukje van de cake, pakken ze op, of een stukje van de taart gaan ze aanpakken. En elk Dat is toch van de werkelijk zotte. Ze moeten toch één contactpunt hebben. Één iemand die de belangen behartigt. Kortom, Ze er komt, er verdwalen komt in het bos van de jeugdhulp. Kortom, er komt in Friesland een gigantische sanering van hulpverleners aan. Sytze Brouwer? Nou ja, dat waar ik net te zeggen, dat is nog net helemaal te hoezeer, omdat die wet net al en lang niet klaar binnen. Maar ik denk wel dat het belangrijk is, want je wil krijgt een paar doelgroepen betitelen. In Ljouwterdeel wil heel graag opkomen, ik van de oudere mensen. Ik ben zelf jij nog net uit die categorie, maar ik wil me juist ik wil inzetten voor die groep. Dankjewel. Want ja, zeker voor jou. Regeren is vooruitzien. Ik hier nog wel iets ouder, je hebt zo oud ben je nog net. En juist echt voor die groep in te zetten, want juist in de krimpgebieden, in de plakken boeten de grote steden, daar komen hoe langer hoe meer ouderen te wonen. En het is denk ik een kracht dat we juist daarop inzetten. Ek. En dan om jouw vraag daarmee te beantwoorden, als we inzetten op zorg voor de ouderen, creëren we daar in feite ook weer werkgelegenheid mee in die krimpregio's. En zo zorgt het eigenlijk, door deze wetjouwing, zorgen wij ervoor dat de krimp een beetje zingier wordt en dat we echt help je kunnen waar het nodig is. Maar hoe zorgen we daarvoor dat dat maar minder geld daar gaat? Want dat had ik daar net zeggen. Nee, er wordt inderdaad wel wat bezuinigd op het budget. En in die zin ben ik het met Kuiken eens dat er zei van we moeten zien waar we nou met die verschillende hulpzorgmedewerkers met minder tak in. En boven dat denk ik dat er een hele slag te meidje is met de participatiewet, waarin mensen die het nou een beetje kennen, maar nog wat aan de zijkant van de samenleving staan, toch dat beetje wat ze kennen, ook inzetten kunnen om te werken. En dêr kinne we aardich op besunigje. En dat jildt ek foar de oaren, want ik kapje him no ôf, of better sein, ik set even in punt achter dizze diskusje fan jim, want der binne ek minsken yn de seal dy't dêr grif wat oer op te merken ha. Skat ik samar yn. Andries Bakker. Dat is, dat tink ik ek hast, René. En it giet fansels wer werombringe tot de stelling, it gemeentlike takenpakket wurdt te yngewikkeld en dan foaral op dit mêd fan de soarch. Lit ik earst even weromgean nei de gast dy't ik as lêste hie. Binne jo nei dizze diskusje noch like fleurich of net? Ja, volgens mij begripe se wol wat in bytsje de bedoeling is. Ja, no moat it noch gebeure. Ja. Jo binne noch fleurich. No, dat fyn ik wol hiel wat, want foar itselde jild tinke je, oh, no, no dit hear wit ik it allegear net. Mar ja, rezjy oan de pasjinten hear je dan. It moat oars organisearre wurde. En Sytze Brouwer sei sels ek noch, it kin ek noch wurkgelegenheid opsmite. Wa wol der wat oer sizze? Anne van Dyk, rin ik dêr earst even hinne. We kenne him as fakbûnsbestjoerder. Van Dyk. Ja, op dit momint wurde minsken ynset, zogenaamd vrijwillig, op sûnder lean, op banen dy't eigentlik betelle wurde moatte. Dat fynt oeral pleats. Wat is dêr dan de reaksje op? Want dy minsken dy't yn sosjale werkplaatsen wurkje, dy wurde derút set. En yn hun plakken komme minsken dy't wurkleas binne. Dat is iets wat de gemeente no al bestjoere kin. En wat is dêrop de reaksje? Nou, sil ik dêr noch even in fraach oer stelle, Van Dyk? In soart ferdringing is dat eigentlik, hè, wat der dan plakfynt. En hoe tinkt de gemeente dêroer? Wa fan de fjouwer hearen kin ik dêr wat oer sizze litte? Sikke Marinus mar even. Miskien wol even derby stean, dan kinne we elkenien kin jo sjen. Marinus hie hiel wat oars yn de holle. Mar jo ha gelyk, op alle mêd treedt no tsjintwurdich ferdringing op. Minsken dy't de saken om 'e nocht dogge, minsken dy't mei in subsidiebaan ergens telâne komme, giet der in regulier ien út. Dus dat is in probleem wat noch net tackle is en dat minsken al tackelje moatte. Ik ha der gjin pasklear antwurd op. Ik wol hiel graach dat iderien meidocht, mar it betsjut ek tagelyk dat minsken dy't dy't in reguliere baan ha, dy kwytreitsje. No wol ik wol even hiel wat oars sizze, want wy ha de diskusje krekt net goed ôfmakke. It wie oer foardat ik it yn de gaten hie. De tiid is om, Marinus, eigentlik. Ja, Foarút noch hiel even. Ik snap dat de tiid om is, mar as it om dy desintralisaasje giet, giet it der foaral om dat we safolle mooglik nei de foarkant ta gean. Hjir sit in âld-wethâlder fan ús dy't al hiel lang doarpsûndersiken dien hat en dy't alle problemen fan de doarpen dêrtroch en de minsken ek yn byld hie. En dan kinst der folle earder, kinst der folle earder op ynspylje. En dan it moat net sa grut wurde. As it probleem al grut is, is it foarby. Helder, ja. Nee, moai dat je it sizze, mar we moatte troch, want it tempo is moardend. Aart Teijer, FNP. Ja, ik, ik mis eigentlik ien ding yn de hiele diskusje en foar my in hiel belangryk ding. Dy hiele problematyk dy't der is en dy't oplost wurde moat en dat de gemeenten foar my dwaan kinne. Mar it probleem leit op it momint by de organisaasjes dy't bang binne dat se hun wurk kwytreitsje. En dy bringe it allegear nei foaren dat it hiel slim is foar hun organisaasje, mar se sjogge net nei de kliïnt wêr minsken om giet, se sjogge allinne nei harsels. En dêr meie se even oerhinne stappe en dan dat grutter sjen. En want der komt wol in oplossing foar. Dat is jo statement. Ja. Dank u wol. Miskien dat Jouke Douwe de Vries noch 10 sekonden, 15 sekonden, hiel koart. Want René dy sit my al strang oan te sjen. Ja, ik tink dat je namelijk sjen moatte dat dy ferdringing net plakfynt. Wêr profesjonele help nedich is, dy moat minsken ek krije. En wêr it mei frijwilligers kin, dan moat je dat op dy wize dwaan. Want oars dan komme we der net út mei it jild. Mar ik tink dat je derom tinke moatte dat dy profesjonele help wol bean wurdt troch de professionals. Dank u wol. It moaie is dat der in hiel soad mieningen en opfettingen binne. Der binne ek in hiel soad minsken yn de saal dy't noch graach reagearje wolle. Mar der stean ynmiddels, en de minsken dy't my sjogge fia omroplive.nl, dy kinne dat yn byld ek sjen, wer fjouwer politisy klear achter de mikrofoans. En dat binne oaren dan dy't jim oant no ta heard ha. It binne fjouwer feteranen, soene je sizze kinne, en dat sizze we dan mei djip respekt. It giet om Lolke Folkertsma. Hy kaam as 23-jierrige foar de FNP yn de rie fan Warkum en bleau dat sân jier. Dêrnei tsientallen jierren bestjoerlik aktyf, ferfolgens 8 jier lid fan de Provinsjale Steaten. En hy giet no op foar syn twadde perioade yn de rie fan Dongeradiel. It is dus sa'n 40 jier politike aktiviteiten bundele yn ien persoan. Dan sjoch jim ek Hessel Bouma. Hy sit al 24 jier sûnder ûnderbrekking yn Burgum yn de rie fan gemeentebelangen Tytsjerksteradiel. Is op 'e nij listlûker en is wer klear foar in perioade fan fjouwer jier. Sjoukje Akkerman dan, al tsientallen jierren aktyf foar de Partij van de Arbeid op alle mooglike plakken en nivo's. Sels yn de Twadde Keamer, no listljower triuwer yn Smellingerlân. En Ad van der Kolk, ja, wa wie dat ek alwer? Jierren al polityk aktyf op provinsjaal en gemeentlik mêd. Hy skodde de fjoerreade SP-fearren ôf en sit him no yn Súdwest-Fryslân yn foar Totaal Lokaal. Mar fansels ek no wer earst de fraach, wêr ha we it eins oer? De veteranen. En dizze feteranen dy prate dus ek oer in stelling en dy stelling dy wurdt yntrodusearre troch wer in lid fan it studiegenoatskip fan Trias Politica, dat is Mark Douma. De algemene kwaliteit van raadsleden verschilt. Men ziet veel grijze koppen in de raden, omdat de futters nu eenmaal meer tijd om handen hebben. Brengt dit nu de kwaliteit ten goede? Men heeft ervaring wat de kwaliteit ten goede kan komen. Echter kan men ook vastgeroest zijn in oude opvattingen over bestuur. Door meer jongeren in de raad op te nemen, zullen de oude, wijze heren een gezonde tegenhanger hebben in hun visie naar de gemeentelijke politiek. De kwaliteit van nu zou beter kunnen, omdat er simpelweg weinig nieuwe mensen opstaan om deze taak op hun schouders te nemen. De vraag is natuurlijk hoe dit kan. Waar ligt de oorzaak van dit probleem? Aangekomen bij de stelling: plus plakkende raadsleden belemmeren de doorstroming van jong talent. Doe maar even. Plus plakkende riedsleden belemmeren de trochstream van jong politiek talent. Nou, daar komt applaus voor. Het is misschien wel aardig om even wat reacties uit de sealvers te krijgen. Ja, nou, de eerste reactie die komt al binnen van het thuispubliek via Twitter. Een mevrouw, Sippy de Boer, die liet dus weten dat het onzin is dat riedsleden die al 40 hier zitten, je nieuwe ideeën meer hazoen. Wie wil erop reageren vanuit de zaal? Mooi, ik vingers sjen. Hier, Klaas de Boer. Ja, ik wil er wel even op zeggen. Ten eerste is het zo van, ik ben krek, staat eigenlijk bij een nieuwe partij. En dan ben je natuurlijk op zoek naar riedsleden. En wat me verbaast, is dat wij natuurlijk heel graag jongeren erin houden willen, maar juist die jongeren zich uiteindelijk net profileren in de politiek. En de vraag is, hoe komt dat nou? Ken je dat ik aantrekkelijk meisje? En de oudjes, die staan nou uiteindelijk wel voor de taak om dat nog steeds maar de continuïteit te bieden in die politiek erin. En wat verbaast je dan? Dat in deze partij waar ik nooit in zit, uiteindelijk toch wel de ouderen zich aanmelden. Ja. Nou, hij heeft ook al een hele carrière achter de rug. Vele jaren als wethouder en misschien ook wel eerst, maar hij heeft nog wel ideeën? Ik zit nog broezend vol ideeën en ik ben er nog lang net klaar mee. Dus wat dat betreft, dan ben ik nog blij dat ik er onderdeel van uitmeidje ken en die ga er ik me terug. Ben er nog horen reacties uit de zaal? Sommige mensen zijn al geweest, die sla ik nog eventjes oor. Wij hebben onderzocht dat in Friesland zo'n 70% van alle rietsleden ouder is dan 50. Hoe kan dat nou? Wie wil erop reageren? Ben er nije vingers? Ben er ik nije vingers? Nee, dan kom ik eerst hier. Ja, nou, ik weet net hoe dat ken. Ik denk wel dat het een beetje met tijd had, een meisje. Maar ik denk wel dat het is dat de hardbaarheid van rietsleden natuurlijk wel enigszins beperkt is. En als je 2 perioden in de rier zitten hast, dan ben je misschien net leeg met ideeën. Want sommige mensen die rennen standaard al die oer met ideeën. Maar je zit vol vastroest in een bepaald patroon. En dan krijg je wel vaker het gevoel van, ja, maar wie had ons altijd nog zo dingen? Dus je weet nou, kom of jou hier door het weg. En ik denk wel dat dat een hele grote mak is van bestuurders die het eigenlijk al langer als 12 jaar of 16 jaar in de rier zitten. Dan mag je er dan een keer om nadenken om je plakje een keer om een nieuwe frisse meester te gaan en zelf op de achtergrond die ideeën maar te sparen. Maar zo'n ervaring juist net meer en mooiere ideeën opleveren? Nou ja, dat is inderdaad een punt dat waar niet gezegd kon, jong, van ik ben het inderdaad wel mee eens. Ik denk dat je een mix aan maakt, hè, van mensen die het al, een bepaalde ervaring hebben en mensen die het hele nieuwe ideeën hebben en weer op een nieuwe manier onder het bestuur onderzoeken. En juist bij het CDA Ljouwerterdiel hebben we dat denk ik heel aardig van elkaar gekregen. En als ik dan zorg bij andere partijen in de gemeente, dan denk ik dat we het goed van elkaar gekregen hebben om zowel kwaliteit in ervaring als meestal mijn nieuwe ideeën over bestuur en standpunten. Binnen horen reacties uit de zaal. Hier is een reactie van 50 plus. Nou, die is vast voorspelbaar. Nou, dat weet ik helemaal niet. Maar ik vond het wel heel loffelijk om te zeggen dat er zo'n soort 50-plussers in de gemeente hier aan het zetten. Maar ik denk tegelijkertijd dat we dat net aan leeftijd koppelen moeten. En of nou oudere mensen zijn of jongere mensen zijn, dat maakt het in feite net uit als ze maar belutsen binnen bij de samenleving en bij de gemeente. Tegen dank. Ik denk René Genaag voor van uw panel. Ja, want er zit weer een nieuw panel klaar. Lolke Folkertsma, Hessel Bouma, Sjoukje Akkerman en Ad van der Kolk. En ze worden bevregen door Patrick van het Haar en Andries Bakker. Ja, en ik heb er in op letten, maar bij sommige, bij de stelling al eerst, doekten ze alle jou naar onderen. Want dat is zelf kritiek die je dan krijgt. En ik mag beginnen met Hessel Bouma. Volgens mij kwam jou dan een beetje omhoog, want wij Ja, hebben aardig nee, dat links klopt. Hessel Bouma, want je ook in op van jouw zonde periode, hè? Ja, 24 hier in de rier van Tytsjerksteradiel zitten. Hou je het paard sletten van de jongeren? Nee, dat hou je net sletten van de jongeren. Maar ik een oudere die het goed in de samenleving zit, die kan in deze rier, in deze tijd, nog heel wat bechutten voor de gemeenschap van zijn eigen gemeente. Dus wat dat betreft is ik van, ik een rietslid die het meer als 4 als 5 perioden zitten had, kan hele goede dingen doen. Hij ook nog nieuwe ideeën op dit stuit? Ik, zoals ik broesde ervan. Nim ris ien. Ja, wy sitte aanstâns mei in nij plan wat wy toch yn Tytsjerksteradiel ha wolle. Dat dat wolle we de minsken dy't op dit stuit gjin wurk hawwe, toch begeleide yn in gemeentlik trajekt. Dêr moat in perseel grûn ek foar beskikber steld wurde troch de gemeente. Minsken moatte mei ien persoan fanút de gemeente wei dêryn begelied wurde. En dan hoopje we dat de ekonomy yn de kommende perioade aanst in lyts bytsje oanlûken giet, dat we de measte minsken op dy manier in stikje arbeidserfaring, in stikje arbeidsfreugd jaan kinne. Ek mei troch hulp fan de âldere werkloazen, dy't de jongere werkloazen begeliede kinne. Dat is in nij plan wêr't wy mei komme, wat ek foar Tytsjerksteradiel nij is. Nou, dat, ja, wêr komt it wei? By de grize koppen fan Gemeentebelang Tytsjerksteradiel. Helder. Sjoukje Akkerman, sommige Partij van de Arbeid afdelingen stellen een limiet aan het aantal perioden dat een raadslid mag zitten. 2, maximaal 3, bijvoorbeeld in Leeuwarden. Wat vindt u daarvan, van zo'n limiet, zo'n houdbaarheidslimiet voor raadsleden? Nou ja, as je sjogge nei it wurk wat je dwaan moatte en de yngewikkeldheid fan it wurk wat der op ús ôfkomt. Ik fyn ien perioade, dan binne je krekt ynwurke, dan witte je hoe't it sit. De twadde perioade dan, de twadde perioade, dan kin je, lit ik mar sizze, in bytsje sels oanjeie. Dan, en de tredde perioade dan ken je iedereen sa'n bytsje oan. En, En de en dy vierde? fjirde en dy fiifde perioade, dan tink ik dat je ek je beskikber stelle moatte om nije riedsleden yn te wurkjen. Want it mei je net ferjitte dat ek jonge leden wol ynwurke wurde moatte. Want it is echt net sa dat as je in goed riedslid binne, dat je dat der even by dogge. Dat giet net. Lolke Folkertsma. Oh, sorry. Nee, ga, nee, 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 Lolke nee, Folkertsma. nee, nee, Dêr even op reagearjend. Jo binne sels ek al in hiel polityk leven ha derachter op sitten. Steatelid, froeger yn Nijefurd ûnder oaren riedslid, no yn Dongeradiel. Kin de FNP gjin oaren mear fine dan? Ik tink dat wy yn Dongeradiel by útstek de partij binne dy't. We ha no fjouwer man yn de rie. Alle dissiplines binne dêryn fertsjintwurdige. Ien dy is saakkundich op it mêd fan ûnderwiis, de oare op romtlike oardening. Ik ha sels it foardiel, ik ha 32 jier lang de belangen fan klant en bank tsjinje mochten. De Friesland Dus ynderdaad, dus in bytsje finansjele ûnderfining haw ik ek wol. En dêr komt noch by, as je no sjogge nei de, hoe't wy ús as FNP yn Dongeradiel presintearje, wy hawwe, wy komme mei it jongste kandidaat riedslid yn Dongeradiel yn de persoan fan Jaap Postema en dy is 32 jier jong. Dat is al frij Dus wy âld. binne hiel bewust dwaande as ôfdieling. Sit Hein Kuiken om de noch hast yn syn fyfde Ja. perioade, of net? Ja, mar goed. Mar sit u Nee, dan mar yn wy binne nochris, wy binne dus hiel bewust dwaande om alle dissiplines, jong en âld, mar ek saakkundigens, om dat hiel goed op 'e list te presintearjen. Mar sitte jo dan in bytsje yn de Sjoukje Akkerman-rol fan yn de tredde en fjirde perioade kenne we iderien oan en we begeliede ús jongere riedsleden? Of sizze jo lykas Hessel Bouma, ik brûs noch fan ideeën? Ik brûs noch fan ideeën. Ik bin in hartstikke jong. Ik fertsjintwurdigje 35% fan de befolking fan Fryslân. En we witte allegear dat we mei-inoar fergrize en fersulverje. En it tal minsken boppe de 50, dat is substansjeel. En ik set my der graach foar yn, foar jong en âld. Ad van der Kolk, eigenlijk met 11 jaar steek je een beetje mager af ten opzichte Ja, van de maar anderen. Ja, ik ben niet echt een veter, ik ben meer een veter uit dus. Maar wel al met de derde partij. Is Ja. het zo leuk om in de politiek actief te zijn dat er alvast een derde partij voor nodig is om actief te blijven? Nou, leuk is misschien... het heeft leuke periodes, dat zeker. Maar er zijn ook andere dingen aan de hand. En je kunt het soms oneens zijn bij nader inzien met een lijn die een partij volgt. Of hij komt niet uit in een gemeente waar je op dat moment wel vertegenwoordigd wil zijn. Ja, en dan kijk je naar andere mogelijkheden, een lokale partij dus. Maar wat is uw motivatie om nu weer mee te gaan doen met een derde partij om politiek actief te blijven? Nou, omdat ik vind, ik zit dan in Zuidwest-Friesland. Dat als je kijkt naar de oppositie die gevoerd wordt door met name onze partij, dat is dan een wat kleinere partij. Die heeft ook nog meer vrijheid om zich te ontworstelen aan het juk wat er gedragen wordt. Met name ook door landelijke partijen. Dat wordt toch meegenomen, misschien onbewust. Dan zie je dat de oppositie die, die gevoerd kan worden ook ja, daadwerkelijk aanwezig is, mits men de kans krijgt. In Zuidwest-Friesland is het zo, vind ik. Dat was ik niet gewend, dat met name een politiek debat is dat je kan kijken van waar sta je nou werkelijk voor op een onderwerp, dat het bijna niet aan de orde is. En misschien is het ook wel in andere gemeentes zo, want we komen ook nog wel terug op dat jong zijn en in de politiek. Ik denk dat het heel vaak gewoon doodsaai is voor jongeren om in die politiek te gaan, omdat ze eigenlijk niet hun eigen politieke mening kunnen staven. Dat moet aan de hand van bijvoorbeeld stukken en een hele hoop bureaucratie, ook in de gemeentepolitiek. Dus zie je dat men verzandt in debatten, als die er al zijn, over stukken. Waar komt, met alle respect, ik overdrijf het wat, waar komt de komma en waar de punt? Nou, en dat is denk ik een reden waarom er ook weinig jongeren in de politiek zitten. Het is gewoon niet aantrekkelijk. Herkende jou dat, wat Ad van der Kolk zei? Ja, sommigen die zijn bang om een eigen mening te hebben en beginnen dan op punten en komma's. Dat is altijd veilig. Maar op het moment dat je, laat ik maar zeggen, kritisch nadenken kennen... en volgens mij leren jongeren volle kritische na te denken op squallen... dan dat mijn generatie dat nog die had. En dus ik denk dat iemand die het een beetje lef had... echt net hoe punten en komma's begint. En ik meende ze krek een beetje te bespeuren dat meesken of rietsleden die het boem binnen aan een landelijke partij, als het ware doggen wat de landelijke partij zei. En dat maar we dus Dat net hij ook hadden. nog niet in. Nee, nee, dat bedoel ik Dat hij ook Oh, nog dat niet in. bedoelde je net? Nee, Nee. ik bedoel, maar je wordt er altijd word je erdoor gekleurd. Er wordt ook gezegd hier door verschillende anderen Ja. dat je hulp krijgt van de partij die erachter staat. Er is ook Ja. helemaal niks mis mee. Dat is juist goed, daar moet je blij om zijn. Maar toch word je gekleurd. En ook als die landelijke partij, zeg maar zoals nu, die decentralisatie bij ons over de schutting gooit... Ja, dan komt het ook van je eigen partij af. Want die heeft daaraan meegeholpen. In dit geval dan de PvdA. Nou, en ik ben het daar volstrekt mee oneens. Wolke Folkertsma? Ik vind deze discussie, die vind ik net op dat niveau wat de inwoners van een gemeente verzinnen. Wij zijn volksvertegenwoordigers en ik had als opdracht, en de FNP die had als opdracht, wij willen verbinden. De mensen, de maatschappij, bestuur en de gemeenschap. En daar zitten we voor, dat verbinden. En onderlinge krakeel in de rie, tuurlijk, dat komt, dat bad wel eens. Maar uiteindelijk gaat het erom dat we maainoor van de gemeenschap dat resultaat bereiken dat het goed wennen, werken en recreëren is. Ja, maar een politiek debat is toch geen gekrakeel? Ik pik het ik even op, want verbinden is zelfs mooi, maar scherp dingen del zetten is ik goed. Zeker in campagnetijd, zodat je ik verneem dat er wat te kiezen is. Misschien in de laatste 2 minuten nog even wat reacties uit de zaal. Nou, Ja, laat ze het de eerste beide vingers, René, die gingen al tijdens de discussie omheen. Ik begin even met Jo. Wat wil Jo zeggen? Ja, goeie, Tiemen Hansma. Ik wil graag reageren op mevrouw Akkerman. Op haar reactie dat de tolwier wordt voordat je een beetje op stoom bent. Nee, net tolwier, fjouwer hier is het oor, dan komt ze op stoom. Precies, en de tolwier dan ben je goed inwerken. Maar die tijd krijg je in het bedrijfsleven natuurlijk net. Hoe werkt dat bij jou dan met je functioneringsgesprekken en dergelijke? Heel kwart even, mevrouw Akkerman. Ja. Ja, klaar. Volgende publiek. Ik wil er ook wel even op reageren. Ik wil ook wel even reageren. En omdat het politiek uiteindelijk voor jongeren net zo sexy noemt worden eigenlijk. Daar kwam je er even aan bod. Een van die dingen is dat je dat misschien wat verhoren kennen. En dat had ik de meidje mij altijd colleges sinds maar opnieuw praten over de termijn van fjouwer om meer een riedsprogramma te schrijven die het riedsbreed droegen wordt. En daardoor kennen dus uiteindelijk ik partijen die het in de oppositie zitten. Ik meedwan. En dat betekent ik dat ze dus uiteindelijk misschien in die periode wat meer uiteindelijk bij weer rondjoggen van wat zou ik eigenlijk voorstellen. Zo'n politiek sexy wezen met Hein Kuiken? Nee, dat hoeft helemaal niet. Er moeten gewoon verstandige dingen gebeuren en het hoeft helemaal niet sexy te zijn. En ik vind het trouwens ook een beetje raar dat men nu zegt dat er geen ruimte voor jongeren is. Ik kwam zelf op mijn 21ste in de Harlingerraad en ik ben met open armen ontvangen. En ik hoefde niet alle bestemmingsplannen na te lezen, maar ik kreeg wel alle ruimte om zelf initiatieven te ontplooien en die ook om te zetten in daadwerkelijk beleid in de gemeente Harlingen. Ik bad ingrijpen, meester, want sexy of net, we gaan nog maar een heel iets beetje tijd om dit debat uit te ronden. Elk tier tank voor de bijdrage onder het debat. We zijn er na week trouwens weer mee in debat. Zelfde plak, zelfde tijd. En wat u betreft, Jim Berik, waarbij we hadden dan over de taal en het cultuurbeleid in de gemeente. De veteraan ben ik, waarbij we hoop je een heel soort van de meesten die het nou in de zaal zitten. Dit wie it foar hjoed. Dank u wol en graach oant nije wike.